¿Eso está uno negro? ¿Uno negro sí? ¿Estaba acá en el piso uno negro? Ya lo tiré. No, si ya me está quemando y estoy acá como 2 cuadras. Che, no hay otra botellita ahí para que pum, pim, pum, pam. ¿Qué eres tu invento? No tengo idea. ¿Hacemos? Mándalo al fuego, tira todo al fuego. Ahí ya me llegó otra botellita. A ver, Johnny. ¿Qué dice? No. ¿Otro desodorante quieres? ¿Dónde? No, vos querés otro desodorante. No apareció. Digo, no explotó. Se está prendiendo fuego el vecino.